ऑब्जर्व केलां की तेन्ना तेंकां खूब कॅच मेळटा. आमचे व्हिडियो बी तेंचे येता, थोडे खुशाल जाता इतली कॅच मेळटा. पूण तें हांव चोयतालो, बारीक नुस्तें येता म्हणून. सो तुमी सांगता ते भाशेन तेंकां एक फावट बंपर मेळ्ळें जाल्यार जेन्युइन तेंची डिफिकल्टी आसतली टू स्टोर ऑनवर्ड सेल. आतां जरी तर तेमी आमकां जर एक रेप्रेझेंटेशन दिलें, कशे तरेन ते आमी मॅकॅनिजम एडॉप्ट करपाक जाता, so that they should not be at loss after getting a huge catch. So I expect them. आनी तुमी देखून एक तेंचे कडेन धाडपडटले संदेश, कित्याक तुमचें क्वेश्चन जें हांव आन्सर करता की we need to discuss across the table to come out with a solution, so that ही आमची फीश वेस्ट जावपाक जायना, कित्याक fish is a very precious item for Goans. Mobile van दिताले कोणाक? Only to the fisheries societies, those who are having those registration as fisheries cooperative society. पूण म्हाका दिसता थोडे रिक्वेस्ट आहा की those mobile van has to be in lines with ते हॉर्टिकल्चर आउटलेट बी आहा ते भाशेन. पूण आमी तेजेर स्टडी करता to what extent we can expand this mobile vans and particularly to the unemployed entrepreneurs. So म्हाका एकदम टायम लागतलो to study that and to take up that mobile van distribution, to what extent expand जाता. The controlling the fish price, कित्याक गोंयकार नुस्तें आवडटा. So in that direction I need to check the which acts I need to attract, like आतां fish, whether it is essential commodities, comes in Essential Commodities Act. Essential Commodity एक्टा अंडर ती फीश हाडूंक मेळटा जाल्यार तें करपाक पडटलें पयलें. आनी I need to consult the other department, price controls. So my wish and my vision is to control the fish price, for which I am working.